Өтөкүнүн бу эфирге республика сүрүн сонунларын түмен тахарар сакасыр информационный бериник рогот студияга Лилия Варовская үлөлүбүн маңдай бери сүрүн чахаттан билсин. Бахар Будбаестер Турген Нигитюреллер Гери Агротехнологический университет студион Нарауан Нагуячлара Камалехеллер Бусырыга Кинеллер Чыр Балагатухан Гидыхтара Қашықатты қағай стуатын производственный кооперативі гер бұйыл Кураннан үйіні мүлттөк қамуырулеттігер бігігі ұстыр бөлік бітсірітті. Жакускай Гадыробияны чердігердейін әделетті бұйытынен тоқ тәрәхінлер ұтылы бұттарын бүгінгі беріттен білсен. Аммайын солын 7 километр ұсталақ ұчастығары үрімен үлеті түміктенен әрір. Білеген сүйістерді нақсыз километрден сүйіз бұйған 5 километрге дейірі аспал басты қаранғата орылымна. Бұл бұланна мүтілі 7-11 ғына. Ремонт үлетігер үрбеті өте единица техника үлелігер білетен әттәққа аспалы ұруға ресайклинг кен инновационный неманы тұтты ұттыра. Маннық неманнан сол қатыстуалақ болар, онына өркемгел жаммаққа тұрар. Сантабын тұстақ керчігі құттыла соқ, онына қатыстуалақ темеркөлі соллара националіней бұрайығынан қаңардалылар. 12 түгінші үрбағыз сылғы дері барыта 100-109 километр ұсталақ сол өрібен өттірі. Жукускай корот социально-экономической сайдытын өркемнях бұланығыр барыта 33 тәрәхін, онына 200-109 миллиард салковай үбіләхінге, тоғуан саңа бейге тұту кирер. Мұтығынан республика ұрылыстуатын бірселәтілі Кирилл Бучков етінерді. Кенек кітігін чатут сылға тұстақ бұланы лаққа керерігерін әлені Ақсана 12 бірігін, жарықтақ Джон Ақсана 15 бірігін латықтағын етеніне қамна сұрты кәмейе 12 бірігін үрдіқтағын етінерді. Сақа республика түнілеға оны социальный сайдыға министерстві әтті анал байыны жайы күттілі ақтырығар, оны кенелер жекергеттергер өйірлетін салғыр. Өбіл меретінен әсір ұшастығыр дері ғағы келлері субсидиятын көрілілер. Білінгі тұрғынан тұстақ өбілінен әтті үйсіл туғанна мантан чордың иккеті байыстыр жекергеттері болалылар. Бағырбыт байыстыр түргенні күтөрелері ғер агротехнологическа университет студионнара онына ұғыятшылары көмілігілер. Осырыға чыр балығы туғаны тұқтара. Барыта тауған келе тоң балығы бұлың ұлығыттан ұппыттарын әрербіттер ол кеніне қатырықтан суян баран ғен орулар онына туғылылар салғы хладенниктарға тоңыролылар. Онын бағырбыт байыстыр әмтінен госпиталларығар туғамы балық борты бол баққатей еқтәқ. Маннадағатын әтті қағату студионнара бұйнене тефтіл оңырон күхұрастан ұлақ тонтон пастила компет курдук миниге сахабелемнен өппиттара. Балык биха булун улугуттан рыбар кигиден алтылдан келди. Тогуган келе балык келбите 4 кул курдук. Ол балык экендер катырыктылдылар. Онда ихинер астан барандар кыратустак балык оңолдулар. Того кыратык туу буту, потому что биге боюндар бытыллакта өнө биге биге балык курдук сиркина. Харатустак болана амтана мүлтүр боллага ке. Кейін қораққа балағының үрбетір дүз күніттен бәхестігілін ұтылар тирақтақ сайды қотығы форума сағаланы. Бәдің тірәйін Сақасырын бұравылыстуатта қотығылу үліңе Федеральный университет, культура онына искусство артикатағы сударыстығына института, ирбет тұңы өретер институт, онына қоту наушына өрек кейіне тірі ектірі. Төткін ұстатаған дойдуар асманнығыттан үш онайдар қоту онына артика тирақтақ сайды үтін кескілін, народтар культураларын, климат олары үтін ұрытықтыра. Манетенге форум чершісінен онына Илдархан Сарыгуна нербет тоңы рейтінен етеніне климат олары етінен иккес народтары кәрдаларынағы конференция етілігі. Манна артика сердерін чинчи етула жүлі хектірі. Программадан маға кейін бейіндің тақса арас тірәхінер етілігі хектірі. Оны түгі сүрін темата дейін бұ артика регионларын, қораттарын, ұлықтағы жоның бұл ғырақан кәміне қайда олыр оқтырын сөйбе қайда бейкенлер оқтырын тұпсалы оқтырын сөйбе дейін. Программа, конечно, дұқай кең сайты келін регистрацияланың білген дәбіреме бар күттіғын сөрдәғі интерегіне тәрігін болары тұрар. Жакускайга бұл неделі дұробияны чәбдегердеген анна бұй етінен әлбі қарас тәрігін ұтылар. Бұтығынан сихилі келер сүжекка. Смарт библиотекаға үрі чеген чәбдік болуңген саңа ейлінім. Олақсын ағым састақтар сирейдері қарақтыра сырдады. Оны бір-бір әмшеттерге сүрақтырын ейлеттілер, оны тәне аппараттарға түстілер, арас анализі тұттырдылар. Үйіз клиническа, республиканскай балығалар, кәлін специалистері кәлін лекция ақтылар. Бұл ғаланы Центр здоровья
сахар, холестерин, бербер, калибит, антропометрия, кардиография, электрокардиография, СПИД-центр дарбаллар, гепатит Б, С, ВИЧ, тестирование урлар, анализ лавлар. Гырыны кытта ғаласпат туыттан аңардыз медицинаға әренер, найланар, эми тому әккілетер сочеты суық. Онтын еңемтелі ақтик ағаан баран, кей бейдін күағынан қамсаннағына, әді сейіні кытаатан бөгілгін барар. Сирдеолох, устатын тухары, тетиенах сынжарга сыйаннах, өсе бир терехин национальный библиотекаға ұйтлынна. Бу бүтін Россиядағы дурубия диктан болыр. Оны Роспотребнадзор үлігеттері сүрінетілер, сұрғынан үліні Джекурской үйеренетшілері толырон, ченчіс болу сыстыганнах ұйрыттан қарыстаны туғынан 39 ұйытыға құрыдатлар. Сұрғынақ үс әппететтен бир септеуға дебіттерін талан ұлылар. Аллах пар бастыгым, мана диктан ага хаджаун, чейне Аллах хадар далгутула хаус. Сохочун ырбыттара, туз бейвин. Мана тан, чо бада аста, беймас. Интерене бапростар баллар эвит. ВИЧ, гигиена, интуғынан, барда. Хайданлык сепка гана ханады, или инсуну ханады, то инден. Телефону соту ханады, де. Дурубия диктаны дойду ауын 9 регионын үйернетшілері баланыйын сүйбе бейір күнігер дейбі сүрі уақтарын түсіп. Түмігер бастыңнары білейте ақтырым. Онтын республикаға чекен чепдік боларға анамыт арас тірейін бұны дейлі ұстата салғаныған. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Қаңала сұлығы ғары қашықатты қайыстығын производстыны кәперетиві ғары байыл сайын Құраннан, оны күйінгіттігер ардақ тоқта баққы түхен торақта культурық мұйыта тақтанына. Бұтығынан сихле ұйбаны ғұрап кепсер. Улыспут бір ұлақан бұрдығынан жарықтанар қайыстығын өлеттірі білігін күхіл рүйе бағаны тігір сылжалдар. Байыл сайынын Құраннан үйнімек түхір. Олды болдар бұрдығы бұхы өлеті күн кылайын тыл үрін құрды түстерері үлес алғанар. Улустардын кайсыбытын департаментинин салаячыта Андрей Архипов хомуру көрдү. Быйыл биха улантын икеден чыктан сахайтар бурду кумулукта, ал көрдү билген биха аңарын комуйдут. Урожайны сыпланатын ортотунан, Евдокия Семеновна Денисова бурдун комуя бүтөрбүтө, ногуклар мен бүтөрбүттүрө. Тол көрдү булар эхил биха ата быйыл мисликос программатынан Скопка качкат кирсен зернесклада тухтах 500 тонналах. Эхил улай кирихтах. Так, ол курдук булантын эхил буламыткен Евдокесиевна Денисова 1000 тонналах зернесклада тухтах. Бурдукта баһаны кахайына Роман Куприянов, эдер чаттар бастың наставниктары. Якускайдагы тыгайсыватын студенттерин сыллата улага уһуйар, үйрөтөр такайар. Билигин сүйбөйүс студент практикаларга сылжалдар. Әдер олаттыр, бұрдуға құмылды бағынаны модон тұрақтырынан тұта құрықтан елдер, келер сайынға білімнейділдер. Бұл қығыл еттін, бұл нәшімерім мүдірді бейт, вейхенің арым мүдірді бейт. Тек құрыша тұқтамыд. Алта үйсеге ғаны бұстарды бейт. Құмайды бұл ғаттан режиметтен ағысты ұнның Қайыстыва салалтата өрі кемейлі әқті көлелер. Сыллата торақта культура қомылуда үтіменді болдар, қарайырыс қылатқы арағаға бұрдығы батыры ұстуға өрі мәйдері өскетер. Қалғаттан тақсылын еттен білігін 500 тонны бұрдық кейірер маңқа ғайын тұтуырын сағылабыттар. Ойбан үйгіріп, сөйдер тарағып, сақател үйнеті қаңалы сылуға. Үміт сылғорны ұлғығығар ұрбан сылынан білдірілі біде. Бұ қайысқа сайдытығар сүрін солталақ бұланынар, үлі тұрымнара ұңғылынылар. Ол күрдік республикар дүнен ұрбаниттар күннерін көрсі, кенелерген Аллах декады білдірілінне. Декады етінен бұ күннерге бұлас органнара етінлер ілі семинар тәрілінне. Мұны тенге бәе жалатын кенеттер, саңа тәрінер үлхет жонғы үгісі түнен тұхалла қарас тәрәхінлер ұтылалар. Налоговай социальный фонда, Фонд поддержки предпринимательства республики, Центр занятости, Центр социальной защиты, Кален выступает Дыллар, Роспотребнадзор, он на Государственная инспекция труда, Амек Ортан, онлайн, Кирен, Урбани Таргасаганнах, вопрос Артустарнанка Силлер,
Хилгеттен холобра налог, налоговая реформа была ретураргин. Оно бүгін хүрбәбес, отот предприниматель истекалилер, нехилектен болағына онлайн сибәсінің ехолбаналлар. Күннете Джонсонин арыгар ханаан арас түхілге джел бир. Сунтар хелге етігер Яковлевтер джекерген экотуризм гранын кыйын сыннянар түхілген еңордулар. Сихили келер сюжекка көрін. Элгейлер сайны көрсөр ағабыт кырдала. Саңа анығы мағуынна жерлерінен жәндейін бәрттәғай сыннана түгілгі болла. Бүгіннерге Элгейттен үз берістіләсірге Паткова Нашастеден сыннана түгілгі арылына. Оксана Гаврил Яковлевтар дойду тағымна қыранға экотуризм ден барылынан кыттан кыян 9 миллион сылкой көмелін ыраларын олыққа келдерділер. Жерлер аңырбыттар еннер үгастык. Манна Джон тоқ. Оголорын кытар гыняна келере керенин ургойлу сучу. Тоя дим утай үлли кадилик ба микомлок ба. Дукс ага и дукс спальный кровать ба. Манда барда 9 жай тутулукта. Билген 4 жогос барын каус 12 купальны жайлар белемнер. Оторуннан сахаттара келен күрөленектере. Элбек сыннанар өңөлөр бар болуктара. Агротуризм проектынан манна алгылар бытыгар күрүе каха тутамыт алгылар бут наалык тахпыт оно то жаңга бу ака алгыта айдагы интен тох продукция таксары деген көдөрүк тахпыт тонна арас активностьтер буланылар болкурдук водочная станция болду некоторапалар болду Google картага кирен көрүк көтүн хөп Яндекс картага элге чугасты маннык ыс буквага майгынныр көл бар хэ онно ол көл бит бихене Паткова майгынныр Он если еще идёт дангер дыха, он подковывает, пьянем, чтоб начать играть игр бар. Элгеускота эдерлер урюлерин улесте, күстэ хангардар болан субору митериен көмө боланлар. Элгелер, ахар өлөн көтөн турамыт, бу хангахлар подкованы шастеден, хиндан түргетигер, бу оскола өрнөчлөрүн война патриотической сбордарын чарчетинен, ити өрөти чарчетинен бу келеммит волонтерской көмө оргажабыт. Бу белесерге субботуну кекке осколо олоргар күнгү баяннай белемнени ыдылына. Мен ара үрдүм, ханнинер алып тыттан онна болуганам. Баяннай полива узборду чабытым бут оглор эм болондар. Жол карыскала үүнен сайдан элбе кылжыттардак болдун, сакау кеген тените турдун. Тускулана Горохова Кабилянова сунтар. Бу частагы сонун өтүмөктүбүн этеңге болун кырсык кадери.